Arè bânnè ta' andi' rè, yu, bânnè ta' andi' rèya. Nèka ghâdhuwânna Aba Karnam. Diperuntukkan untuk siapa? Nèka untuk anak-anak yatim yang hadir pada malam hari ini. Dhâddhi mangkèn nèka ada dua santunan. Jhâtèmma nèka èparèngè bi' Aba Karnam, la embu'eng sè jhândhâ èkabin engko'. Dhâddhi, lenjâ ma'lè padâ, dhâddhi, ma'lè padâ ajhâlân. Nèka amalla Aba Karnam nèka. Torè, sebelum pengajian lanjut, kaulâ mènta'a bâdâ jhâtèm, sè jhâtèm sè hadir kaulâ nyo'ona untuk pongghâ ka attas, sè jhâtèm. Tapè sapora, sè ghi' ta' bâlik, makè jhâtèm mon omor 60 jhâ' ro'-noro'. Makè engko' jhâtèm kèya. Mala ko' jhâtèm du kalè. Tang eppa' matè, embu' alakè polè, matè polè lakèna. Dhâddhi kaulâ nèka jhâtèm du kalè, pola bâdâ ngosara cèthak marèna. Kor sè binè' mon sè lakè' ta' langkong. Torè, bâgiyân sè jhâtèm, sè abhâkta jhâtèm. Sè abhâkta jhâtèm sekitar omor 15 taon, pongghâ ka attas. Sè abhâkta jhâtèm, torè. Sè abhâkta jhâtèm sekitar omor 15 taon, pongghâ ka attas jhâtèmma. Sè abhâkta jhâtèm, torè. Mon tèdung jâgâi, mon jâgâ patèdung. Dhinana', dhinana', dhinana'. Dhinana'. Ta' langkong jiyâ, yâ, bâdâ dhinana'. Dhinana', mancèng. Dhinana', dhinana'. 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 Ah, jhâtèm. Ah, embu'eng ghi' ta' alakè, na', yâ. Yâ, enjâ' tanya. Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir, wal yaumil akhir wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah. Fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Asyik. Ajunan sè molja Kiai Mu'win. Ajunan sè molja Kiai Muhammad Sulhan AS. Ajunan sè molja Kiai Ishak. Ajunan sè molja Kiai Rasyid. Ajunan sè molja Kiai Sya'rani Tamar. Ajunan Kiai Saji. Ajunan Kiai Haji Usman. Bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru, para alim, para ulama sè hadir sa'at mangkèn nyo'on sapora. Dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Secara istimewa, Kiai Haji Alifi, selaku Takmir Masjid Asy-Syafi'i, Ketua Panitia Penyelenggara, Bapak Sun'an Abdullah, dan seluruh jajaran tokoh masyarakat Al-Umara yang pada kesempatan malam hari ini hadir di tengah-tengah kita, beserta jajaran para sepuh pinisepuh. Bapak Nanang Kosim selaku Kepala Desa Bantur dan juga Kepala Dusun Bapak Sumarlan, Bapak Daki selaku Mutin Bantur yang juga hadir, dan juga tidak lupa Abah Haji Karnam yang kesempatan malam hari ini beliau juga hadir di tengah-tengah kita, bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat sè laèn nyo'on sapora. Dan kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong secara rinci dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, juga pasukan TNU, Tentara Nahdlatul Ulama, dan juga hadir dari Babinsa, juga Bhabinkamtibmas yang tadi juga mengawal kami, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan malem mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan alako to'at. Mandhâr kaulâ ajunan ta' karo apolong è jhubel, jhubel, ngghi. Tapè sampè' ka akhèrat kaulâ ajunan pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin. Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn èbhâkta bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atèpon. Kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' panassa apoy naraka sama sakalè. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Kaulâ bân ajunan è kasempatan malem mangkèn apolong è acara sè sanget molja, èngghi ka'dinto adzikkèr dâ' Allah. Asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah, para alim, para ulama. Bâdâ è tempat sè palèng molja è bhumè, èngghi ka'dinto masjid. Samoghâ'â kamolja'an sè akel-tèkel sè èparèngaghi Allah è malem samangkèn dhâddhiyâ tandhâ kaulâ bân ajunan ka'dinto èparèngana kamolja'an sè jhughân akel-tèkel bingkèngan è ajunan Allah. Bân insyaallah, ka'dinto ampon tandhâ ajunan sè hadir è malem mangkèn budiyân bhâkal apolong pagghun kalabân Masjid Asy-Syafi'i sampè' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Karna dâlem sabâgiyân katerrangan, masjid nèka budiyân jhughân maso' dâ' sowarghâna Allah. Bhâkal ngèbâ ajunan è Shiratal Mustaqim. Ajunan sè mangkèn hadir, ajunan sè mangkèn masemma', ajunan sè mangkèn nyombhâng, ajunan sè mangkèn ro'-noro', ajunan sè mangkèn alèngghi, insyaallah tamaso' orèng-orèng sè èbhâkta bi' masjid nèka budiyân mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ketika ajunan Ghustè Kanjeng Nabi hijrah dâri Makkatul Mukarramah dâ' ka Madinatul Munawwarah, yang saat itu masih dikasih nama Yasrib atau Thaibah. Bâdâ duwâ' parkara sè èbângon partama kalè sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Ketika Nabi Muhammad hijrah dâri Mekkah dâ' ka Madinah, saamponna dâpa' dâ' ka Madinah, Nabi Muhammad sebelum melanjutkan dakwaèpon, sebelum melanjutkan misi beliau, bâdâ duwâ' parkara sè èbângon kaadâ' bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè partama, Nabi Muhammad saamponna dâpa' dâ' ka Madinah, ka'dinto langsung abângon masjid. Sè sampè' mangkèn masjid ka'dinto pagghun bâdâ, sè ènyamaè kalabân Masjid Quba. Ka'dinto merupakan masjid pertama kali sè èbângon bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', saamponna dâpa' dâ' ka Madinah Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto pas aghâbây pasar è kottha Madinah. Sehingga duwâ' nèka pertama kali sè èbângon bi' Nabi Muhammad, sèttong Masjid Quba, sè nomer duwâ' pasar è Madinah. Kenapa Nabi Muhammad membangun dua ini sebelum melanjutkan dakwahnya? Ada apa dengan masjid dan kenapa harus pasar? Dan inilah insya Allah yang akan menjadi pembahasan kita pada kesempatan malam hari ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. È dimma aja kita. Bâk sè mo petteng ghulâ enten. Nah? Korang lebbun, jhâ' toko pimpinan nyongghu ghulâ sè celleng mènè. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin, anapa mè' masjid sè èbângon kadâ'? Sèttong, masjid ini adalah sarana menyembah atau menghadapnya hamba kepada Allah. Nèka sè pertama, mangkana masjid èbângon kadâ'. Sè nomer duwâ', masjid ini adalah tempat yang netral. Napa sè èkoca' tempat netral? Tempat sè è masjid nèka sadhâjâ orèng nèka tadâ' bhidhâna. Ta' èbhidhâ'aghi antara sè andi' jabatan bân sè ta' andi' jabatan. Ta' èbhidhâ'aghi antara sè soghi bân sè ta' soghi. Ta' èbhidhâ'aghi katoronan orèng molja bân katoronan orèng biyasa. Sadhâjâ bâdâ è masjid ka'dinto mempunyai hak dan kewajiban yang sama. Sèra'a saos dâteng pertama, ollè neng-enneng sop palèng awal. Bân sèra'a saos sè dhâddhi imam, ma'mumma kodhu noro', meskipun jabatanna rajâ'ân ma'mumma bân sè ngimami. Dhâddhi masjid nèka adâ' bhidhâna. Nabi Muhammad nèka ngèbâ rombongan, nyamana rombonganna ka'dinto èkoca' sahabat Muhajir. Sementara sè nyambut è Madinah, nyamana sahabat Ansor. Mon neng-enneng è romana orèng, nèka bâdâ bhidhâna, sèra sè towan roma, sèra sè towan tamu. Èngghi, sèra sè Muhajir, sèra sè Ansor. Tapè ketika bi' Nabi Muhammad èghibâ ka masjid, mangkèn tadâ' bhidhâna antara Muhajir bân Ansor, antara tamoy bân towan roma, kabbhi padâ kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika èsabâ' dâ' ka masjid, tempat ka'dinto ta' èbhidhâ'aghi. Sèra'a saos sè maso' ka masjid, kabbhi statussa padâ. Antarana gubernur bân pa' camat manabi bâdâ è masjid, ka'dinto tadâ' bhidhâna. Pagghun padâ. Pa' camat abhâjâng è masjid adhep dâ' emma? Bârâ'. Gubernur maso', sè ngimami pa' camat. Gubernur pas ngoca', "Jhâ' engko' gubernur, pas noro'a camat." Pas apoter dhep tèmor. Ollè kèra-kèra? Ta' ollè. Apa-napa sebab? Kita sudah disatukan dan dipadukan oleh masjid. Maka Nabi Muhammad masjid nèka èbângon kaadâ' untuk tempat netral, sehingga masjid nèka dakwah akan berkembang tanpa membedakan antara suku, ras, dan juga golongan. Mon la bâdâ è masjid nèka padâ kabbhi, adâ' bhidhâna. Sehingga kaulâ bân ajunan kalabân entar ka masjid, sadhâjâ nèka insyaallah budiyân bhâkal abhâreng maso' sowarghâ sareng Masjid Asy-Syafi'i. Ente' jhâ' kor amin, nyombhâng. Ya enjâ', kèng atanya. Oke, amin, ya. Tapè enten, ghulâ bân ajunan nèka bâdâ sè nyombhâng, bâdâ sè lo' nyombhâng, ta' osa bahas, karna kamampowanna ta' padâ. Ta' ènggi? Ta' padâ, ta' osa bahas masalah nèka. Sè lo' nyombhâng bisa saja karna kèng tempona tadâ'. Ta' ènggi? Ya, sè lo' aberri' sakalè jhâ' koca'è, karna sè lo' aberri' sakalè belum tentu èman, bisa saja kèng cerrè'. Dhâddhi, wah, ya enjâ', bisa saja. Tapè bisa saja bhunten, artèna napa-napa ollè sombhângan, jhâ' nèka pangajiânna bâ, peresmianna bâ hadir kabbhi, ènggi? Mon pas sampè' masjid berjamaah rammèna padâ bân mangkèn nèka adâ' sè maso' naraka. Mon terro tao, ayo tèggu-lagghu' sobbhu. Insyaallah kaduwâ. Oh, bânnè karo è kanto makè è Madhurâ padâ, yu. Padâ makè è Madhurâ. Mon maghrib, bu, 15. Isya, 13. Sobbhu kasorang. Èngghi. Sala sè entar towa lèka. La èsendhemmi malaèkat maot, ro. Tapè tinggal ka lantara mangkèn nèka, insyaallah sampèyan. Sampèyan nèka mon ghellem lebur ka tempat bhâghus, nunju'aghi atèna sampèyan nèka bhâghus. Amin, kote. Cengngeng. Èwâ'-duwâ'aghi dâ' iyâ dinna'. Kan karo jhuko' sè pernah ka aèng, bhender? Karo jhuko' sè pernah ka aèng. Artèna, mon sampèyan ghellem entar ka majelis dzikir, entar ka pangajiân, nèka kèng tandhâna atèna mukmin. Mon bânnè atè bhâghus, ta' kèra pernah nèng è ka'iyâ sampèyan. Bhender? Sampèyan molaè marè Isya ghellâ' pokol 7 ampon la neng-ennengngè ka'anto. Buk-embuk kadhi tako' ta' nyapo' ghellâ' tèghâ ta' adhikkèran marè bâjâ. Langsung paham beddhâ. Bhender. Dâpa' ka'anto polana sè entar ngadâ' ghâllu, alhamdulillah, sambi jur-ngonjur. Jhâ' rèng lesso. Èngghi. Ta' ambu akeppaè. Bânnè kèng ojhân, kèng beddhâ tako' aghili, Ka'. Iyâ, sapa sè lo' tao rèya, jhâ' rèng nasè' ghuring beddhi ka bingkar, mowana glowing ollèna bâng mekkar, jhâ', Ka'. Jhâ' akompa', sè èkoca' rè sampèyan. Ma' ta' totodus. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana sampèyan sè ro'-noro' ghânèka, sè ro'-noro' ka masjid nèka jhâ' kobâtèr pagghun salamet. Masalah urusan aberri' bânnya', napa ca'na kamampuan, èngghi. Napa ca'na kamampuan. Dhâddhi budiyân manossa nèka dâri mahsyar maso' sowarghâ nèka bâdâ ghâlâdhâk, ghâlâdhâk nèka nyamana Shiratal Mustaqim. Shiratal Mustaqim, jalan yang lurus. Mangkana mangkèn jalan yang lurus nèka ènyamaè tol. Ngala' dâri Shiratal. Padâ bân kanto nèka kan jalan-jalan tol. Ngantol. Tapè enten, sè maso' kanto ghi' buru molaè eccor, ghi. Wis dikasaccor kèya, cor-ancor. Bhunten, ta' napa, jhâ' maghi compo' ghulâ jhâlân apa dâdâ iyâ. Jhâlân mon rosak nèka bânnya' hikmana. Nomer sèttong, jhâlân nèka mon rosak sè lèbât ahli dzikir. Allah, Allah, kan dâ' iyâ, ro. Dhâddhi, mon jhâlân nyaman ta' kèra adzikir. Bhender? Sèttong nèka mangkana syukuri. Nomer duwâ', jhâlân nèka mon rosak èkarukun lakè binè. Ongghuwân. Lakè binè nèka mon dhâbuna Kè Musleh, adânan dhâbuna Kè Musleh nèka, mon terro onènga status rèng lakè binè, orèng lakè bân rèng binè tèngghu ketika aghunjing ka sepèda. Mon sè binè aghunjing nyèklak, tanangnga sanappel, pas cangkemma èbâ' ka bâuna. Car-pacaran. Kèng mon aghunjing binè'an, kèng nalbet ka adâ', asanappel, akabin lè 2 bulân. Mon sè binè' aghunjing binè'an pas nyorot ka budi, pas nebbhu' ka bessèna dhi' èrèngenna. Andi' ana' duwâ', nyo. Kèng mon lèbât sè maso'a kanto nèka jhâlân sè dâ' iyâ juwa. Makè andi' ana' lèma', la pas kebbut mon ta' nyalketthek ka adâ', yâ. Iyâ la jhâ' negghu' mon ta' cècèr binèna, yâ. Dhâddhi, Dhâddhi jhâlân rosak nèka èkarukun lakè binè. Nomer tello', faidana jhâlân rosak nèka aman, lo' kèra bâdâ tabra'an. Jhâlân tabra'an nèka è-hotmix rowa. Jhâlân lècèn, ro. Dinna' lècèn mon ojhân, karo. È-hotmix, ro, tabra'an. Karena tabra'an nèka faktornya ngebbut. Kèncang rèng Bantur nèka kapan tatabra' è kabâlâlân jhâlânna berrit. Bânnè. Bânnè kèng berrit, kèng ngebbut. Mon abahas berrit haram, ta' kèra bâdâ jhuberrit bân sè maso' dâ' enna' rèya. Abu, ya Allah. Kaulâ ghi' buru kèr-pèkkèran kèya. Tako' kèng bi' Bakar Nam kèng èbuwângnga kaulâ. Ghi' bâdâ emma ko' bi' Bakar Nam rè mèwa. Ternyata dâpa' dâ' enna' ènè' bâdâ ommat. Sala bânnya' janda, ma', jamaah. Alhamdulillah. Sapa cerrèng sè kènè'? Oh, jhâ' cem-macem kakè. Nabi na'-kana' nyangghu kancana ko' polana kènè' ngara. Engko' rèya kènè'-kènè' rajâ, Cong. Maksod tang ngèna-ngèna rajâ. Kamu gituan. Aku kan malu. Dhâddhi, mon jhâlân rosak nèka ta' kèra bâdâ tabra'an, ghi. Tabra'an nèka bânnè kèng jhâlânna berrit, bânnè kèng ngebbut. Mon abahas berrit, ta' kèra bâdâ juberrit è jhâlân ka kanto. Bâdâ tabra'an sè maso' kanto, rèng. Adâ' mè' nabra' orèng jhâ' ajhâlân kadhibi' malarat. Nah, sè nomer 4, faidana jhâlân rosak nèka sè palèng poko'. È kanto, è Jubel rè ghu'-lagghu' mon bâdâ orèng binè' ngandung. Omor 9 bulân bherteng rembi'â, nyarè mobil èghibâ'â ka Malang Kota rowa, ghibâ'â masakè'. Ajâ dâpa' ghânèmbâng lowar, jâ langsung rembi'. Mè' ta' rembi' jhâ' dâlem la padâ jâ' kaadâ', jâ. Jadi na' bherteng dâpa' kembang lowar langsung bukka' bâllu' jâ. Mangkana, iyâ, ghulâ kala' ngabâlâni sampèyan lè asokkor, dhâddhi ma' lè ta' aserro malolo, dhâddhi makè jhâlân rosak bâdâ faidana. Mangkana anyo'on ka Allah mandhâr lo' ècè' pabecce'a jhâlân, yâ. Wah. Dhâr dhuli èpabecce', ta' ènggi? Alhamdulillah, sè maso' ampon cor, karèna mandhâr dhâggi' manyusul, ènggi? Dhâr bi' Allah padâ'â met-salamet, mandhâr padâ'â sehat kabbhi. Lah, nanti kita itu akan diambak oleh masjid. Hah? Iyâ, dinna ra kor la ngartè, yu. Wah. Iyâ, yâ, Mbak. Sapa sè mènta India jâ? Ngèdhing partanyaan sapa jâ' ponakan Amir Khan ko'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Budiyân èamba bi' masjid nèka, kaulâ bân ajunan. Dhâddhi budiyân nèka masjid nèka, dântè' neng Shiratal Mustaqim. Orèng-orèng sè marè èmizan, èbitong amalla, sè marè èhisab, ka'dinto hadirin èamba bi' masjid nèka. Èamba untuk menyeberang. Sèra sè maso', ajunan sè toman rok-nyèrok, sè toman nyombhâng dâ' ka masjid nèka sampèyan, budiyân bhâkal nompa' masjid. Neng-enneng è bun-dimma è masjid, tergantung sombhânganna. Iyâ, papadâ'â jâ' ta' padâ sombhânganna, yu. Mon nyombhâng 1 juta, neng paimaman è adâ'. 1 juta, jâ. Mon 500, pang-tapangan è tengnga. Mon aberri' 100.000, nyandhâr è bâng-labâng bun tèmor jâ. Mon masang 20.000, neng è ampèr jâ. 5.000, asanappel ka pang-pang. Mon masang 1.000, nèngkong dhâk-ondhâk bâ-bâbâ jâ. Masjiddhâ mangkat, gogor ghu bâbâ orèngnga. 1.000, yu. Sapora jâ' ka masjid masang 1.000. Akemmè mangkèn è Malang 2.000. Ta' parcajâ sampèyan, coba ngoddhi akemmè majâr 1.000. Mon ta' rowa akemmè saparo, yâ. Saparona ro kècèng ka Bantur, yâ. Mon ta' cacèt ka Neccor sè maso' ajuwâ. Jâ' ka masjid ghi' bânnèng 1.000, ya Allah. Sala 1.000 ghi' bâgi rènnèngan. Kothakka amal. Kothakka amal pana jhâlân pana èpasang, kalènthèr, yâ, ko' sè masjid atolè kabbhi. Nyangghu lampu bâsa kacana bi' orèng. Allah, bâdâ sampo masang 1.000. Bâdâ. Nah, jiyâ la ngako. Bâjâ ghulâ tanya mè' ajâwâb. Malamal è lowar bâdâ kèya empo masang 1.000. Kan bâdâ malamal ro empo biyasana ghi. Onta lagi, onta lagi, onta lagi. Kan bâdâ malamal sanèka ghi. Mangkana ghulâ messen ka tokang tebbhu' ngemmè, karo ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. He, sampèyan tokang mala-mala masjid, sampèyan tokang yar-siyar, tokang kong-sakalangkongnga masjid, ta' langkong ghi. Sampèyan mon asakalangkong ka orèng sè aberri', sakalangkongnga sampèyan pasasowai bân ri'-berri'na orèng. Ma'lè orèng sè masang padâ mèkkèr kèya. Mon orèng masang nèng 1.000, sakalangkongnga jhâ' jhâng-lanjhâng. Dhâddhi mon pas lèbât, pas masang nèng 1.000, sampèyan sanèka, sakalangkong, cokop jhâ' tambâi. Jhâ' la nèng 1.000. Mon masang 5.000, palanjhângan. Mator sakalangkong, mandhâr ètarèma amalla sampèyan, 5.000 jhâ. Mon masang 10.000, palanjhângan. Mator sakalangkong, samoghâ amalla sampèyan ètarèma bi' Allah bân samoghâ sampèyan èparèngè bâlessan kalabân bâlessan samporna dhunnya akhèrat. Iyâ. Mon masang 20.000, palanjhângan. Mator sakalangkong ajunan sè masangè amal mandhâr, samoghâ sampèyan amalla ètarèma bân Allah, èberri' bârâsân na' potona solihin solihat, mandhâr rejhekkèna ghâmpang sampèyan mandhâr ghi' dâpa'a ka Mekkah Madinah. 20 jiyâ. Mon masang 50, jhâ' karowa sakalangkong, pabâdâ no'-karonno' rowa. Dhâddhi orèng maghâllu entar ka embong, ngèdingè bengkona, ngèdingè embeng, jhâ' tao. Mon salagguwa karonno' pa' kalè, berarti 200 ollèna jhuwa. Dhâddhi mon masang 50.000, pabâdâ no'-karonno'. Mator sakalangkong. Adâ' 20, 50 jhuwa. Avanza sè kadhâjâ, samoghâ sareng Allah èparèngè bârâsân. Sanèka. Nèka mon 50. Mon masang 100.000, jhâ' ambu sè asakalangkong mon ta' dâgâ arè compet. Pokok la jhâ' ambu asakalangkong, mon tadâ' sè èbâca arpa ngala' Qur'an maca Yasin sampèyan. Allah, dâ' iyâ jhâ' rèngan masang nèng 1.000 sè asakalangkong sampè' orèngnga compet paghun ta' ambu. Pèssèna kèrènèngan, yâ onta laghi ka cantèng, lopot ghâggâr polè ngalto'. Ghu ta' maso' ka regghâs. Ollè samènggu èsarè pèssèna haram paghun la ètemmo. Sè asakalangkong sampè' mobilla compet paghun ta' ambu, kan dâ' kèrèna setrum karo. Ta' langkong kabâlâ'aghi ka sè ampo masangan nèng 1.000, ta' nanèng sowarghâ 1.000 satèya. Enjâ' Pertamax bensin nongghâ satèya. Pas sowarghâ paghun 1.000. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè ca'èpon ghi' bhuru, tapè ca'èpon ghi' bhuru kaulâ bân ajunan, ka'dinto bânnè èokor dâri kamampowan kaulâ bân ajunan sè aberri', bânnè èokor dâri pèssèna, tapè èokor kamampowanna sè aberri'. Al-mu'ta bi qadril mu'ti, pèssè sadhâka nèka èokor tergantung orèngnga, hadirin, tergantung kamampowanna sè aberri', bânnè tergantung pèssèna. Artèna, makè pèssèna sakonè', mon pèyan mampona sanèka rajâ ghânjhârânna mongghu Allah. Dâri tarèma'a. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Terros mangkèn napa tojjhuna masjid nèka èsalameddhi? Ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Masjid èsalameddhi mangkèn nèka bânnè masjid sè èsalameddhi. Karna ghulâ sampè' mangkèn omor 36, ghi' lo' toman ngèdhing berta bâdâ masjid maso' naraka. Bukan, mangkèn kan salameddhân masjid, kan? Mè' salameddhi masjid, dimma bâdâ masjid ta' salamet? Sè èsalameddhi mangkèn nèka bânnè masjid. Ajunan jemaah masjid nèka sè èsalameddhi, ma'lè salamet pagghun noro' masjid. Amin. Mon è attas ngarajheng dâ' iyâ, Ka', è bâbâ noro'aghi. Bâ' maksod ta' rèya, yu, amin dâ' iyâ. È attas aghujheng tèghâ mello, pas malèca' mamatè sè, maksod ta' lo' amin, yu. Wah, papenthongnga ngarabân rè kakè. Oh, è attas. Maksod ta' noro'aghi amin dâ' iyâ rowa. Kasèp. Oh, bâghellâ' ta' amin. È attas aghâlubuk aghujheng tèghâ mello. Dâ' è bâbâ malèca' ta' aghuli sakalè. Bâh, maksod ta' lo' amin, wah, sè papenthongnga ngara. È attas ollè amplop. Ajiyâ, tapè è attas ollè amplop. Idhâghi, Lè'. Ghulâ pangajiân nèka ampon 5 taon. Pan molaè dhi pangajiân nèka èberri' amplop. Haram ka sèttonga mè' bâdâ èkala', jhâ' èbuwâng kabbhi amplop jiyâ bi' ghulâ. Hah? Apa? Bâdâna. Iyâ, mangkana èbuwâng kabbhi amploppa. Heeh. Kowe essèna nyeggu cè' bughâng, èbuwângnga bân essèna kowe. Cagellâ' penthong bi' ko' marèna. Soro molaè kadâ' bhâi tako'. Jhâ' mon ta' kowat, tor tako' akemmè attas, men. Ngèrèng, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dhâddhi masjid nèka mangkèn èsalameddhi, bânnè masjid sè ènyo'onnaghi salamet. Adâ' masjid ta' salamet. Masjid nèka pastè salamet. Sèra sè èsalameddhi? Ajunan anggota jamaah Masjid As-Syafi'i nèka mangkèn sè èsalameddhi, bânnè masjid, dâ'. Sehingga acara mangkèn nèka sukses, ta' èokor dhâri rammèna orèng sè hadir. Sukses kè rammè, bânnè, bânnè nèka. Sukses kè ta' ojhân, bânnè. Bânnè, bânnè okoran nèka sukses ta' sukses. Napa? Acara mangkèn nèka sukses ta' sukses tergantung lagghu' sampè' budiyân. Mon lagghu' sè aberjamaah sajân rammè, ka masjid sajân kompak, berarti acara mangkèn nèka sukses. Kèng mon sobbhu pagghun kaduwâ, berarti acara mangkèn nèka tadâ' buwâna karo kèng mangkèn ajunan èsapora sè entar, tapè tadâ' buwâna dalam jangka panjang. Ngamin, aku ta' berjamaah, amin. Sapa sè amin, jâ? Rabbana Karim. Mon ghellâ' soro amin, ta' amin. Pan bâjâna ta' berjamaah, amin. Padâ na', padâ na', padâ na', sapa sè amin, ghi' buru, jâ? Sè kemma. Ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè, jhâ' bâghintar jâ, Ka', jâ. Talè'è ka bhungkana accem ro ta' mantong. Bâghellâ' bâjâna du'aaghi bhâghus, neng-enneng kapan bâjâna ta' berjamaah. Amin, nèko. Ghibâ molè bi' empèyan. Becce' aku. Jhâ' ro'-noro', jhâ' ro'-noro', jhâ' ro'-noro'. Jhâ' ro'-noro' engkabin lagi biko angè. Cermet. Dhâddhi mangkèn nèka sè ènyo'onaghi salamet, bânnè masjiddhâ, masjiddhâ pagghun salamet. Sèra? Orèngnga nèka la mandhâr salamet, pagghun ta' apèsa dhâri masjid, mangkana èsalameddhi. Sehingga mangkèn sukses ta' sukses acara, ta' èokor mangkèn. Napa cang lagghu' sampè' ka budi. Mon sampèyan dhâddhi orèng salamet, pastè jhân semma' nèka ka masjid. Amin. Iyâ, dâ' iyâ. Pateppa' ro ghâllu. Wah, pakajâ mon la teppa' jhuwa. Bâh, bânnè maksodda sè, Bu. Maksodda aminna pateppa' dâ' kaduwâna pas, adhu, jhâ' penthongnga ko' mèlo betta acara Madinah dhiyâ. Daripada amat salamet kabbhi. Yâ, dâ' iyâ. Insyaallah. Apa iku? Mangkana lagi. Terros kalangkong, jazakumullah. Arè bânnè ta' andi' rè, yu, bânnè ta' andi' rèya. Nèka ghâdhuwânna Aba Karnam. Diperuntukkan untuk siapa? Nèka untuk anak-anak yatim yang hadir pada malam hari ini. Dhâddhi mangkèn nèka ada dua santunan. Jhâtèmma nèka èparèngè bi' Aba Karnam, la embu'eng sè jhândhâ èkabin engko'. Dhâddhi, lenjâ ma'lè padâ, dhâddhi, ma'lè padâ ajhâlân. Nèka amalla Aba Karnam nèka. Torè, sebelum pengajian lanjut, Kaulâ mènta'a, bâdâ jhâtèm, sè jhâtèm sè hadir kaulâ nyo'ona untuk paongghâ ka attas, sè jhâtèm. Tapè sapora, sè ghi' ta' bâlik, makè jhâtèm mon omor 60 jhâ' ro'-noro'. Makè engko' jhâtèm kèya. Mala ko' jhâtèm du kalè. Tang eppa' matè, embu' alakè polè, matè polè lakèna. Dhâddhi kaulâ nèka jhâtèm du kalè, pola bâdâ ngosara cèthak marèna. Kor sè binè' mon sè lakè' ta' langkong. Torè, bâgiyân sè jhâtèm, sè abhâkta jhâtèm. Sè abhâkta jhâtèm, sè ghi' ta' omor 15 taon, paongghâ ka attas. Sè abhâkta jhâtèm, torè. Sè abhâkta jhâtèm, sè ghi' ta' omor 15 taon, paongghâ ka attas jhâtèmma. Sè abhâkta jhâtèm, torè. Mon tèdung jâgâi, mon jâgâ patèdung. Dhinana', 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 dhinana'. Ta' langkong jiyâ, yâ, dâ'. Bâdâ dhinana', dhinana', mancèng. Dhinana', dhinana'. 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 Ah, jhâtèm. Ah, embu'eng ghi' ta' alakè, na', yâ. Yâ, enjâ' nga' tanya. Tuh. Yâ kan lè padâ mèlo ghânjhârân, Pak, karna mèlo asadhâka ka jhâtèm, aku asadhâka ka embu'eng deh. Toju' dhinana'. Ah. Toh. Kena. Ngantok. Emban dhimèn, patoju' dhimèn ta' napa mon sè ngantok. Torè, torè. Bâgiyân sè jhâtèm kanto. Torè, bâdâ polè, sè jhâtèm polè. Pola bâdâ è budi. Pola bâdâ è budi ta' langkong sè è budi mon bâdâ jhâtèm. Maju sadhâjâ. Lo, polè, polè. Marèna ghâllu jhâtèm ghâllu pakadâ', pala bâdâ karèn dhâggi' èbâghi ka Bu Janda bi' ghulâ. Torè, pokong sè ghi' ta' omor 15 taon. Omor bârâmpa? Yâ cocok cè' èkabin engko' jâ. Torè. Polè, polè, sè ka'dimma polè, torè. Bâgiyân sè jhâtèm. Nyo'ona jhâtèm. Allahumma sholli ala Muhammad. Dina, Na', dina, apolong, Na'. Ah, polong. Torè. Pon. Bâdâ polè, tadâ' ghi. Bâdâ polè, bâdâ polè. Sè jhâtèm. Ka'iyâ bânnè jhâtèm, Jatim ka'iyâ. Jawa Timur. Mbah Karnam, pola ajunan, Mbah, sè anu, Mbah, kantor, Mbah. Dhâggi', Mbah, dokumentasi dâri ka'dinto, Mbah. Èrèng. Pakadâ' sè èembhân nèka. Ajunan sè parèngaghi. Torè sampèyan sareng, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Salaman, Na', salaman, salaman ka Mbah Karnam. Salaman. Mbah, lèya salaman, Mbah. Salaman, Na', salaman. Salaman, oke. Salaman, Na'. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Dokumentasi, Mbah. Dokumentasi pola ghi' afoto dhimèn. Kameramen. Afoto dhimèn, Mbah. Iku untuk rancem hari niki. Oke. Oke. Ajunan, afoto dhimèn bân jhâtèma. Kena. Boleh bâdâ apa padâ bân ko' rajâna kakè. Arè mon èfoto engko' jhâtèm kèya dhâggi' ollèna. No, makè dhâddhi penceramah mon nè'-kènè' dâ' dârâjhâddhâ sakalè. Arè mon èfoto bhâi ghâbâlâ, inilah deretan anak jhâtèm yang hadir. Kamma kameramen, kameramen bâdâ kameramen ghellâ' ghi. Dokumentasi, kameramen. Mas, oi. Ta' kanto jhâu-jhâu. Mbah, ghi dokumentasi dhimèn, Mbah, sareng para jhâtèm. Torè dokumentasi dhimèn. Dokumentasi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, lestarè, ngèrèng. Ayo, Na', toron, Na', yo. Wis. Semoga sareng Allah sè aparèng jhâtèm nèka, Mbah Karnam, èghântè'è kalabân ghântè dhunnya akhèrat. Amin. Ghi' bâdâ karèna bâgi? Buh, ghi' bânnya' karèna nèka. Ah, nèka. Ah, nèka bânnya'. Pon, mangkèn jhâtèm lastarè. Selanjutnya, mè' pola ta' langkong, ta' langkong, sapora ghi. Jhâ' nèka amanat nèka sè dhâghâna Mbah Karnam. Mè' pola bâdâ randhâ tapè sè seppo. Ghi, sapora, sapora ta' langkong, sè seppo, sè omor sekitar 70 otabâ 60. Èso'ona maju tapè tèghâl bâdâ è bâbâ saos. Nah, mon sè semmo ngodâ. Kator, randhâ, randhâ sè seppo antara omor 60 ka 70 èso'ona maju. Ngèrèng sadhâjâ, randhâ sè semmo seppo, omor 60 ka 70 so'ona maju. Randhâ omor 60 70 so'ona maju. Torè, èngghi maju. Mon omor 60, dhâggi' pola tadâ' ka 50 sanèka. Èngghi nyarè omor 60 70 dhimèn. Ghi, sabâi ka'dinto, sabâi ka'dinto, lèngghi ka'dinto dhimèn. Ghi. Ngèrèng, ngèrèng, randhâ omor 60 sampè' omor 70. Sè ampon usia 60. Iyâ, ra'-para' 60 lo' pa-apa. Ra'-para' 60 lo' pa-apa, omor 58, 59 lo' pa-apa, torè. Tello'. Ta' langkong dhimèn bâgi, tèngghâl manjheng dhimèn, ghi' adhânte' sè laèn, Bâ. Alhamdulillah. Kompoyya panyèmpang, dhâggi' pas èkala' amplop rèya. Èngghi, ngèrèng. Ta' langkong dhânte' dhimèn, ghi' adhânte' sè laèn bâgi, ghi' adhânte' sè laèn. Nèka ghi' bâdâ parjhâlânan. Tèngghâl lè semma' sampèyan. Emba nèngalè ka ghulâ palèng kaghârettek, mè' ghântheng aslina èko ngara. Hah? Rassana bhârâng laèn, yu. Bâh. Oke. Kasokan ajunan marèna bâri'. Èngghi. Maksudnya kasokan ajunan sè nyercer ka bâbâ marèna. Nèka 14. Nèka 14 sè hadir nèka. Alhamdulillah. La torè kabârâ'ân. Omor 70, omor 60, otabâ ra'-para' 60. 58, 57, sanèka 50. Tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga', 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oh, jâtèm sèttong. Torè, jâtèm apa polong sakalè dhâggi', Abah? Èngghi. Oh, bâdâ jâtèm sèttong cècèr ghi' buru, Bah. Ampon cokop, èngghi? Ngèrèng, manabi ajunan sè kasokan aparèng, Bah, ka bâbâ. Ta' langkong dokumentasi, dokumentasi. Torè, kameramen, dokumentasiyaghi marèna ghi. Alhamdulillah. Mè' ontong teppa' ka pangajiânna ghulâ, rè. Kèng jhâ' toraè bânnè dhing ghulâ nèka. Ghu'-lagghu' pan pangajiân Tad Holil mayu wa-towana entar kabbhi dâ' iyâ. Bânnè pangajiânna ghulâ. Dhâ' nèka ghellâ' non, ghellâ' non, nèka emba nèka lo' randhâ. Bhunten. Bhunten, sapora, sapora. Oh, iyâ jhâ' parandhâ. Alhamdulillah. Korang sèttong berarti. Budina jhâ' cengngeng, yo. Kerrèng jhâ' marè jhemmor, ya. Bâdâ polè, bâdâ polè, bâdâ polè, Mas Barsar. Sampon. Ampon, lastarè. Lastarè, ghi. Kator, Ba, abâli polè, Ba. Mandhâr lanjhâng omor, dhâr sèhaddhâ, Ba. Du'aaghi Abah Haji Karnam mandhâr bi' Allah padâ lanjhâng omor. Bân mandhâr sè laèn mandhâr padâ bisa nèndhâ Ba Karnam. Amin. Èdu'aaghina mandhâr padâ soghi kabbhi. Amin. Alhamdulillah. Pon, dâpa' ghândhimma ghellâ' la. Masjid. Iyâ, jhâ' la kara-cara masjid. Alhamdulillah, korang saparapat. Iyâ, congo' jhâm. Arapa jhâ' nèko dhing dhibi', Ka'? Lah, mon dhing dhibi' apana polè ètengghu, makè èperghemma arapa dâ, yâ? Jhâm. Bâ ghulâ nèko jhâm rè bânnè kèng ambuwâ, kèng nèko jhârum, matako' matè. Mangkana enjâ' aghuli dâ' iyâ, kèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, saya ulangi. Bahwa acara mangkèn ka'dinto sukses ta' sukses, Ukurannya bukan pada malam hari ini. Karena mangkèn nèka sè ènyo'onnaghi salamet nèka bânnè masjiddhâ, tapè jamaah masjid. Sehingga sèra sè sajân arè sajân semma' ka masjid, sajân lebur berjamaah, sajân tapè dâ' ka masjid, berarti ka'dinto orèng sè sukses èteppanè acara malem mangkèn, mandhâr dhâddhi sè sukses kabbhi nèka. Insyaallah, ghu'-lagghu' mon nèka sampè' ka masjid kabbhi, ngalowa kalowar. Dhâbuna Kè Sattar, "Kadhârina bânnya' è lowar, è dâlem tèghâ adâ' sakalè, ko'." Artèna, korma bâjângè di lowarra. Hadirin, mangkana ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka lo' langsung adzan. Tapè sabellum adzan bâdâ tarhim ghâllu, ngghi? Arapa ma' masjid nèka mè' ta' langsung adzan, mè' èberri'i tarhim ghâllu? Orèng sè alako è sabâ kassa ma' lè tao jhâ' 10 mennit aghi' adzan. Sehingga bisa yap-siyap, bisa molè, asalènan, bisa ka masjid. Mangkana bânnè langsung adzan, kan? Ya Imamal Mujahidin. Kan bâdâ sè nèka biyasana ghi. Arapa mè' ta' langsung adzan? Mon langsung adzan ta' nototè sè molè. Sampèyan alandu, jeblek, jeblek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanya'aghi bhitungnga. Ta' molè, tè. Tangghung, Cong. Ta' kèra nyapo' maghi jâ. Èngghi ta' akhèrra bi' ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka èberri'in tarhim ghâllu. Ya man nasara bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Buh, lagi bisa lontar panyugu sobbhu arè. Shalatu wassalamu alaihi. Bi' orèng Bantur bhâi nyamaè lik-moalik. Polana lik-moalik. Nèka nyamana sholawat nida. Sholawat nida nèka sè aghâbây asmana Asy-Syeikh Mahmud Khalil Khusairi. Taon 60 lambâ', èonjhâng dâri Al-Azhar dâ' ka Solo, Jhâbâ Tengnga. Dâpa' ka Solo, pas èrekkam bi' sala sèttong radio, rekkamma èghibâ ka Jalan Sasak, Masjid Ampel, Sorbhâjâ. Ampel dâ' adâ' sè mettè' nèka, pas ètendhâ. Mangkèn è Ampel bânnè karo nèka bânnya' sè èpettè'. Arapa? Sorbhâjâ nèka padat. Dhâddhi mon karo èpettè' ètarhim tok, ta' nototè orèng, pagghun ta' nyapo. Akhèrra, Ampel nèka sabellum tarhim ghi' bâdâ syair tanpa waton. Kakè kang apal. Bâdâ dâ' iyâ, na? Qur'an hadis senneng ngapirke marang liyane. Kapir dhewe ta' dikadheki. Yen isi kotor ati. Yen isi kotor ati. Ya Rasulullah, salamun. Ya Rafi asya. Atfatan ya jiratal. Ya uhailal judi wal. Ya uhailal judi wal. Nah, Sorbhâjâ nèka dâ' adâ'. Orèng nèka, pas terros èberri'i laguna Syekh Musyari Rasyid. Ghib wa dhulla ta'if la yaghibu. Kan bâdâ ghi? Makè lo' tao la ongghu lè kasmarè, Ka'. Iyâ, bâgi ngoca' ta' tao dâ' kèya abit, nah. Marè nèka, pas ghi' èberri'in. La haula wala quwwata illa billah. Janda sè ngoca', yâ? Hah? Janda? Tolès 0823. Tiga dua nampak satu nampak semua. Jhâ' rèng masjid èbâri India. Allah, jhâ' dântè' rèng adzan. Masa' è masjid adzan pas èpettè'? Chupke se sun. Dar hoga man. Jiwan mein tu hai zara. Anang sapa kopa' jâ, Ka'? Ya Allah, ya kok. Allah. Sè kemma nyampèr kè boro. Boro Allah. Ya Allah, ya kok. Emba nyampèr. Ya Allah. Lebur monyèna kok rèya. Rhoma Irama. Jhâ' tang-tang lagu ghulâ, yu. Ta' onèng sampèyan, ghi. Keluarga ghulâ nèka dhâddhi penyanyi kabbhi. Lambâ' taon 90, sampèyan onèng bâdâ penyanyi, ghulâ andi' majhâdhi' è Jakarta, binè', nyamana Bi Ida. Nah, ta' kèra parcajâ sampèyan. Ta' kèra parcajâ. Kassa majhâdhi' dâri embu' Bi Ida. Ta' kèra parcajâ. Ta' parcajâ, kan? Ta' kèra parcajâ, jhâ' ghulâ bâlâ parcajâ. Taon 90, kèng laguna bur-lebur lambâ'. Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu, surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Èngghi, laguna majhâdhi' rowa. Bila engkau berbicara lain di bibir. Bi Ida jâwâ. Laguna bibi' ghulâ nèka laguna aghâma kabbhi, karo sèttong. Laguna Bi Ida nèka sè ta' lebur karo sèttong, sè bânnè laguna sehat. Janganlah nona marah dan lekas naik darah. Tugasku mengantarkan susu yang nona pesan. Bâdâ-bâdâ kan, ghi? Kukira sengaja engkau menggangguku, karena ucapanmu aku jadi malu. Kini kutahu sudah sebabnya nona marah. Janganlah salah sangka, memang itu susu nona. Èko, Pak, nyanyi, jhâ' nyat èko orkes dâna, dâ. Bânnè entar ngajhi, bâdâ sè entar kèng penasaran. Ghulâ kapan lebur pakoto, kènè' ongghu. Tong bândhâ jhuko'. Teppa' karè ngapa dinna' rèya? Lambâ' laguna, makè laguna kaka' ghulâ. Jhâ' lambâ' kaka' ghulâ mon alagu, èssèna nasèhat kabbhi. Kebanyakan penghuni neraka dari bangsa jin dan manusia, karena mereka tak menggunakan segala indra yang diberikan, punya mata tapi tak mencela. Oh, melihat. Oh, bânnè mancella'. Èngghi la bâgi ngangghuy kaset, yu. Mon sèttong lagu terro èpèttè adu kalèna ghi' pamaso' ghellem sarong, payen. Dur dâjâ, ro. Èngghi, kan? Kaset ngangghuy tip, tip ngangghuy baterai ABC rowa. Lebur mon bateraiana ta' kowat, jhâ' amonyè gandruwo tip. Yang kuharap tiada mungkin kembali. Pas lo' kowat bateraiana. Bila hujan turun tergugah. Anapa sampèyan, ya? Torè la preman kadâ'. Jhâ' kèra akemmè jhâ' jâ-kajâ, man. Nangès, Pak Lurah. Enga', enga', enga' ka sè malem embu' rè, yu. Enjâ' sè ngala' ongghu ka tisu ka kèya, Pak Lurah. Sajjheng kan jhâ' ngala' lèlo ètemmo jhâ' nangès ongghu. يا كريم الأخلاق. Lebur ihuna. Kok, kok, kok. Kenapa kok pakai tarhim? Orèng sè andi' lako ma' lè bisa yap-siyap, ma' lè bisa ka masjid. Mangkana ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah bânnè langsung adzan. Napa tojjhuna? Kaulâ bân ajunan ma' lè bisa berjamaah ka masjid. Sampè' dhikèrna bhâreng jhâ' bâca Madhurâ. Muslimin muslimat, torè berjamaah solat. Ghânjhârânèpon 27 dârâjhât. Asolat kadhibi'ân èghânjhârna mon sèttong, mon èkèr-pèkkèr ghi' ango ajhuwâlân lontong. Tèghâl lopot sadhikkèran adâ'. Adâ' rèng entar. Mangkana, sukses napa ta' sukses salameddhân masjid mangkèn? Ta' ètemmo mangkèn. Ka masjid jân rammè napa bhunten? Mangkana, Kiai Haji Alifi, Kiai Alifi, toraè, mon samarèna acara nèka masjid nèka sajân rammè, berarti acara nèka sukses. Kèng mon sè berjamaah pagghun, berarti acara mangkèn nèka tadâ' buwâna dalam jangka panjang. Iyâ mangkèn sè entar nèka ta' rogi, empèyan iyâ pagghun èsapora dhusana. Mala paghi' bâdâ sè ollè pèssè ghi' buru, iyâ ontong du kalè. Paghi' ngatèla' engko' rè kennengnga. Iyâ kan, Ta' paè kobâlâ bâjâ. On. Terakhir. Sampè' sobbhu. Sapa ngoca' sampè' sobbhu ghi' buru, yo? Mon sampè' sobbhu jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel rowa. Mangkè sampè' dhuhur ta' kèra matè kor bâdâ solar rajâ. Ajiyâ jhâ' la kèyaè kabulâ-bulâun. Allah. Pangajiân ghellâ' sè adâ'ân, bâh, bâdâ nyambi dâ' bâbâ. Ènom ghâllu aèng aè, ko'. Èrèken sapèng, ko'. Arapa ca' dhâbuwâ? Dhâ'âr, dhâ' aèng aè kan ènom ghâllu, è, ko'. Dâ' napa èkabulâ-bulâun? Karo ta' èkabulâ bighina matana, è, ko'. Otobâ karè ngapa bantur. Ta' èsapora. Nèka bâdâ sè aberri' kertas, nèka bâdâ sè aberri' talangkong, kaulâ kèng ajâwâb kertas nèka, ghi. Bâdâ sè aberri' kertas, kaulâ ta' onèng sèra sè aberri', nyamana è kanto tadâ', kèng aberri' pertanyaan tello' èsoro jâwâb. Jâwâb, Pak. Mandhâr teppa'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mator penjelasan dâ' Pak Yai. Satu, orèng aroko' neng masjid. Bâca ghulâ la sapora kadâ' ghi' buru. Nèka kèng ghulâ mèro kertas nèka. Èjâwâb napa ta' èjâwâb, Pak? Nah, sampèyan sè mènta jâwâb, èjâwâb, Pak. Hadirin, asli hukumnya itu, orang membawa bau tidak enak ke masjid itu hukumnya makruh. È lem kètab nèka mon nyarè masalah bab roko', mon kètab-kètab mutawwalat, kètab-kètab salaf, nèka tadâ' pembahasan roko'. Sè bâdâ nèka, "Dzi rihin karih," membawa sesuatu yang baunya tidak sedap dibawa ke masjid, gimana hukumnya? Conto neng kètab nèka, كبصل, seperti orang makan bawang. Orèng ngèbâ bhâbâng, ngakan bhâbâng metta, kan abâu lèsanna. Pas ka masjid. Abhâjâng, kan bâuna lèsanna aganggu ka orèng laèn. Kadhi napa hokomma? Bâdâ bhârâng bâu ta' nyaman èghibâ ka masjid. Ca'èpon ulama, hokomma makro. لأن الملائكة يتأذى بها ما يتأذى الناس. Malaèkat nèka tersakiti dengan apa yang menyakiti terhadap manusia. Dhâddhi, mon orèng laèn nèka ta' nyaman ka bâu sè ta' ro'om, malaèkat padâ ta' nyaman kèya. Akhèrra bi' ulama, bâu ta' nyaman nèka mon èghibâ ka masjid nèka hokomma makro. Jelas? Sè bâdâ è kètab sanèka. La, akhèrra bi' ulama èpadâ'aghi, karna adâ' sè langsung abahas bab roko'. Roko' kan bâuna ta' nyaman jhughân. Akhèrra bi' ulama èpadâ'aghi, dâ' remma mon roko'? Oh, iyâ roko', hokomma iyâ makro kèya, jhâ' rèngan roko', jhâ' termasuk bâuna ta' nyaman. Ini kitab-kitab salaf. Akhirnya, ada salah satu ulama mutaakhir, namanya Asy-Syaikh Ismail Utsman Azyan Al-Yamani, yang fatwanya ditulis dalam satu kitab, nama kitabnya Qurratul Ain. Neng kitab Qurratul Ain, Asy-Syaikh Ismail Utsman Azyan. Syekh Ismail nèka rèng seppona Syekh Muhammad, Syekh Muhammad sè ngapo ka Indonesia, kassa. Orèng sè renjheng sè ghântheng nga' ghulâ. Ghâllu ra. Rèng seppona Syekh Muhammad nèka nyamana Syekh Ismail. Fatwa Syekh Ismail ètolès neng sèttong kètab, nyamana kètab apa? Qurratul Ain. Neng kètab Qurratul Ain ka'dinto anyata'aghi, aroko' è masjid nèka bânnè makro tapè hokomma haram, لأنه استهزاء وإهانة للمسجد. Aroko' è masjid nèka hokomma haram, karna aroko' è masjid nèka bânnè coma abahas bâu, tapè èangghep nangèna bân ngènthèngngaghi dâ' ka masjid. Jhâ' masjid nèka tempatta ibadah, pas èghibâ ko'-roko'an. Nèka bânnè can ghulâ, nèka sè ajâwâb Syekh Ismail Utsman Azyan Al-Yamani. Mon sampèyan ta' tarèma, lo' pa-apa, jhâ' ghulâ ta' ngèrèm. Mon sampèyan ta' tarèma. Sè ajâwâb kan bânnè ghulâ, ghulâ kèng ngabahas hokom ta' langkong, ghi. Dhâddhi langkong saè, kaulâ bân ajunan, aroko' è addi'na orèng ngajhi Qur'an. Ca'èpon Syekh Ismail. Haram hokomma. Aroko' è majelis-majelis èlmo bâdâ rèng ngajhâr, ngajhi, pas èroko'è, haram hokomma. Aroko' è masjid jhughân haram hokomma. Bân èdhâbuwâghi sareng Syekh Ismail, "ويخشى من فعل ذلك سوء الخاتمة." Bân èkatako'è orèng sè aroko' è masjid, orèng sè ngajhi è addi'na orèng ngajhi Qur'an, orèng aroko' è addi'na orèng ngajhi kètab, orèng ngajhi èlmo, èkobâtèrè مات على سوء الخاتمة, matè ta' nyango iman Islam, mandhâr salameddhâ. Amin, Allahumma. Ta' langkong, ghulâ, sapora ghulâ aslina mon pertanyaan nga' nèka, nè sè ajâwâb ghulâ bâk serba sala, hadirin. Tapè karna nèka bhârâng umum bi' ghulâ èbahas. Kèng mon bâdâ orèng pas atanya, "Ta' langkong, Kèyaè, dâ' remma hokomma orèng nganglat tana?" Ghulâ ta' ajâwâb. Arapa? Karna sè atanya kèng masakè' atèna tatangghâna, polana tatangghâna sè nganglat tana. Dhâddhi bânnè kèng atanya aslina. Tapè nèka kan pertanyaan umum. Nèka bânnè masalah nganglat tana bânnè, tapè masalah masjid karna sifat umum, bi' ghulâ paghun èjâwâb. Dhâddhi ta' langkong ghulâ kèng abahasa masalah hokom, sampèyan yâ kasokan kalabân jâwâbhân ghi bânnè pendapat ghulâ nèka dhâbuna ulama, ta' kasokan ghi bânnè dhâbuna ghulâ nèka pendapatta ulama ghi. Dhâddhi, aroko' è masjid sesuai fatwanya Asy-Syaikh Ismail Utsman Azyan Al-Yamani, ka'dinto hokomma haram, bân orèng sè aroko' è masjid mon lo' atobhât, èkobâtèrè su'ul khotimah. Sè la lastarè, lastarè ta' ponapa, ghân dâgghu' jhâ' aroko' è masjid, mon aroko' atoron ghâllu dâri masjid, roko' è bâbâ, roko' tadâ' ongghâ polè ka masjid. Sanèka lo' napa èngghi? Èngghi. Mangkana ghulâ messen è man-ka'dimman, è pangajiân è Madhurâ. Mon bâdâ acara, ta' langkong kèyaè jhâ' sabâ' è masjid. Padâ bân mangkèn kan kèyaè sabâ' kassa kabbhi. Nèka saè nèka dhâddhi jhâ' aroko'a kassa, ta' aroko' è masjid. Karna mon pas kèyaè soro è masjid, kèyaèna aroko', pas 3 jhâm èro jhâ' aroko' sakalè. Kan nèser. Dhâddhi sè langkong saè kadhi nèka. Dhâddhi mon sampèyan kan sè neng masjid ompama aroko'a kan bisa toron. Mon kèyaè asèmo masa' pas toronna aroko' kan ta' salpa jhâ' kèyaè. Kan èngghi kan? Dhâddhi mon ghulâ rèng artis ya, apa ya? Wah, jhâ' panakana Ida Laila. Paghi lo' parcajâ. Tung, nomor dua. Lebur pertanyaannya. Orèng semma' ka masjid otabâ semma' ka mosolla, asolat neng è compo'. Ya, dinah jhâ' nèka pembahasan. Artinya kan mon semma' bân masjid nèka kan bânnè sèttong orèng kan. Nèka semma' bân masjid kabbhi kan. Sè èkoca' semma' bân masjid nèka bânnè kodhu romana adhempet. Napa okoranna? Orèng sè mèreng dâ' ka panggilan adzan nèka semma' ka masjid. Sabbhâ. Lambâ' bâdâ sèttong sahabat asmana Abdullah ibnu Ummi Maktum. Abdullah ibnu Ummi Maktum nèka buta, ta' nèngalè. Towa, sala towa kadhibi'. Idin dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dân ghulâ towa, dân ghulâ lo' nèngalè, dân ghulâ kadhibi' adâ' sè nontona. Bâ' dân ghulâ ollè abhâjâng è roma." Bi' Kanjeng Nabi pas èparèksanè, "Hal sami'tan nida' ya Abdullah? Kakè ngèdhing ka sowarana adzan di masjid?" "Bala ya Rasul, ngèdhing ka masjid." Mon ngèdhing adzan ka masjid, towa, buta, tadâ' sè nontona, ta' èparèngaghi abhâjâng è compo' bi' Kanjeng Nabi, èpakon ka masjid ketika ngèdhing monyèna adzan. Tapè lambâ' adzan bânnè ngangghuy emmik. Bilal bin Rabah nèka ongghâ ka tempat tèngghi nèka pas adzan, bânnè mon corong nèka makè pa' kilo èkèdhing dhâggi'. Dhâddhi okoranna bânnè adzan nèka okoran kalabân ta' ngangghuy emmik. Tapè Bilal bin Rabah nèka sowarana nyarèng. "Hayya 'alas shalah." Tapè ta' ngangghuy emmik lambâ' nèka. Ngangghuy sowara biyasa. Dhâddhi mangkèn nèka okoran, sèra mon adzan dhi ka'anto pas èkèdhing ka romana sampèyan, berarti sampèyan nèka semma' meskipun jarang nèka 500 meter. Jelas. Hara, sossa kabbhi. Cang sè è bâbâ ma' ngonjhâng jiyâ kana'. Yâ bi' sapa soro ngonjhâng ko' mo. Mon ghulâ jhâ' ta' wet-ruwet. Ghulâ kaman-kaman la ta' maksa, Ka'. Ghulâ, Ka', sè senneng kasokan ngonjhâng, yâ atorè ngonjhâng. Sè lo' senneng, yâ, yâ masa ta' èonjhânga, Ka', èngghi. Ghu ta' nèser jhâ' ko' ngala' adherrep ta' bisa, Ka', yâ. Kadhi napa hokomma berjamaah ke masjid? Kalau pendapatnya Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i, imam ghulâ bân ajunan, sunnah muakkad. Sementara imam yang lain adhâbuwâghi wajib. Bahkan mon ta' aberjamaah ke masjid nèka hokomma dhusa rajâ. Dhâddhi, mon Imam Syafi'i bhunten, lo' sampè' entar ka dhusa, kèng sonnat muakkad, mon ta' andi' alangan ka masjid. Sanèka lho. Ngghi? Mandhâr bisa istiqomah berjamaah ka masjid. Amin. Pon. Terakhir. Nomor tiga, orèng asolat ngahèrraghi bâkto cokop. Orèng abhâjâng sampè' ngahèrraghi bâkto, sampè' bhâjângnga ta' buwâ'. Ngghi, sampè' bhâjângnga ta' buwâ'. Hadirin, bagaimana hukumnya orang yang sholat, sholatnya diakhirkan? Bhâjângnga essa tapè ma'al hurmah, hokom haram. Sampèyan bhâjâng dhuhur, ollè du raka'at, pas masjid adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berarti du raka'at bâdâ è dhuhur, du raka'at bâdâ è asar. Dâ' remma hokomma bhâjângnga? Essa ta' napa essa. Kèng dhusa. Bi' sètan èkowa, "Jâng-bhâjâng, Ka', tang kanca kakè, ko'." Ghi. Mangkana dâlem permasalahan bhâjâng nèka Qur'an bâdâ empa' hokomma, ghi. Dâlem permasalahan bhâjâng nèka hokomma bâdâ sèttong. Orèng ta' abhâjâng, budiyân èpamaso' naraka. Kafir. Karna kafir ta' tao jhâ' hokomma bhâjâng wajib. Karna ta' tao jhâ' bhâjâng wajib, ta' abhâjâng, maso' naraka. Èpakowa dhâbuna Allah, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin." Nèka sè èmaksod orèng kafir. Orèng kafir nèka maso' naraka. Mè' maso' naraka, ta' abhâjâng. Mè' ta' abhâjâng, ta' tao jhâ' wajib. Mè' ta' tao jhâ' wajib, kafir polana. Maso' naraka, ta' abhâjâng. Sè nomer duwâ', ta' abhâjâng. Mè' ta' abhâjâng, ta' tao jhâ' wajib. Tao jhâ' wajib. Pola kèng kafir, Islam. Mè' ta' abhâjâng, sengka. Maso' naraka kèya nèka. Èpakowa dhâbuna Allah, "Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah, adha'us shalata wattaba'us syahawat, fasawfa yalqauna ghayya." Orèng-orèng sè tao jhâ' bhâjâng wajib, orèng-orèng sè aghâmana Islam, pas ta' abhâjâng marghâna sengka. Maka budiyân nèka èsabâ' sèttong jhurâng è naraka Jahannam. È Jahannam nèka bâdâ sèttong jhurâng nyamana jhurâng Ghayya. Jhurâng Ghayya nèka khusus orèng Islam sè ta' abhâjâng. Jhurâng Ghayya nèka hadirin ta' patè dâlem nèngkè'. Orèng mon èontallaghi ka jhurâng Ghayya nèka 1000 taon ta' dâpa' ka bâbâ, Ka'. Apa jhâ' ghellâ' ter salamet, dâ? Ter bhâjjhrâ, amin. Sèttong, ta' abhâjâng, kafir, maso' naraka. Nomer duwâ', ta' abhâjâng, Islam, maso' naraka. Nomer tello' nèka bâk anè nèka. Islam. Tao jhâ' bhâjâng wajib, Abhâjâng, kèng maso' naraka. Nah, nèka bâk anè nèka. Mon sè duwâ' maso' naraka, wajar sè ta' abhâjâng nèka tongghâ kafir, tongghâ Islam. Mer tello' rè, Islam. Tao jhâ' wajib, la abhâjâng, kèng ghi' maso' naraka. Sèra? Orèng-orèng sè ènthèng dâri bhâjâng, tamaso' orèng sè ngakhèrraghi bhâjâng, partanyaan sè mer tello'. Èpakowat dhâbuna Allah, "Fawailul lil musallin alladzina hum an shalatihim." Fawailul lil musallin. Fawailun, maka naraka uwil lil musallin. Èkaandi' orèng-orèng sè abhâjâng. Bâh, mon la abhâjâng mè' ghi' maso' naraka uwil. Alladzina hum an shalatihim sahun. Orèng-orèng sè abhâjâng, kèng bhâjângnga ènthèng. Enga' napa bhâjâng sè ènthèng? Sèttong, bâktona èakhèrraghi. Nomer duwâ', bhâjângnga ghâncang ghâllu padâ bân ajâm nyolpè'. Bâdâ, kan? Wuh, mon tarawiyan lebur. Mon sampè' ta' ghâncang, èlang makmumma. Èngghi. Wah, bâdâ pas tarawih, pas lawan. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, irama dzatil imad, allati lam yukhlaq mitsluha fil bilad, wa tsamudal ladzina jabus sakhra bil wad, wa fir'auna dzil autad, alladzina taghaw fil bilad, fa aktsaru fihal fasad, fasabba 'alaihim rabbuka sawta 'adzab, inna rabbaka labil mirsad. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Ibu di panyambit, billahi, Bu, malem ta' abâliyâ polè. Bhender. Bânnè karo sè ngodâ, emba marè tarawih pas ngoca', "Pola la. Pola la. Imam lulusan dimma jâ?" Arapa, wah, asam urat è mon abit ghâllu. Arè la lebbi 10 mennit sajjhâm, yâ. Asam urat, eh. Pola la. Pola la. È dinna' la tarabit, Mbah. Kakè mon terros ghâncang nyarè ka tèmor, mon masjid tèmor ro ghâncang, ngallè ka tèmor, Mbah. Ollè 2 arè pas abâli polè. Mè' abâli, Mbah, ghâncang ghâllu, Mbah. Engko' ghi' atakbir, imam la sojud. Pola la. Pola, yâ ghellâ'. Arè empana kakè rè. Wah, ngallè ka Masjid Dâjâ, alhamdulillah. Masjid Dâjâ haram sampè' tellasan, pas pernamban. Cocok dissa, Bah, lha, mon è Dâjâ jhâ' teppa', na'. Arapa, Bah? Ngala' ennem. Sala dâ' iyâ marèna èberri'i kolek, Cong. Bapak Ibu, Bapak Ibu. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Paramèla ka'dinto, sè tello' ampon lastarè jâwâb kabbhi ghi. Sèttong maso' naraka ghârâ-ghârâ ta' abhâjâng, rèng kafir nèka. Duwâ' rèng Islam maso' naraka ghârâ-ghârâ napa? Ta' abhâjâng kèng Islam. Duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran, subuh kesiangan, itu ketomanan. Ta' abhâjâng sakalè. Naraka, yâ. Nomer tello', abhâjâng tapè pagghun maso' naraka. Sèra? Orèng sè ènthèng. Tamaso' orèng ènthèng, orèng sè bhâjângnga nabrak ka bâkto laèn. Ca'èpon rèng Bantur, sarrip, asar nabrak maghrib. Nah, sarip kèya. Ajâ budiyân naraka kèya jâ, asar nabrak maghrib. Otabâ abhâjâng kèng ta' tuma'ninah, enga' ajâm nyolpè'. Ta' langkong. Wong tèmor temmo enga', ta' langkong sapora ghi. Bhâjâng nèka ollè ghâncang, tapè kodhu pèsa antara rukun sèttong bân laènna. Sè bânnya' mangghi ghulâ nèka ta' èpèsa. Mon ta' èpèsa nèka ta' sah bhâjâng. Anè, Allahu Akbar. Empèyan neng-ennengnga nèka wajib, bâca'anna sonnat. Empèyan dinah jhâ' ca-maca, kor neng-enneng ghâllu. Èngghi, empèyan makè lo' ca-maca bhâjângnga sah, kor neng-enneng. Allahu Akbar. Ambu ghâllu bi qadri subhanallah. Sami'allahu liman hamidah. Dinah jhâ' ca-maca, jhâng bâcana sonnat. Kèng neng-ennengngan nèka wajib. Empèyan makè ca-maca mon maca, kèng bâdâna ta' ambu, ta' sah bhâjângnga. Conto sanèka. Allahu Akbar, sami'allah, Allah. Arè sè èkoca' ajâm nyolpè'. Nèka nyamana nyambhung rukun ta' tuma'ninah, nèka bhâjângnga ta' sah. Dhâddhi, nèka ko' parlo ngabâlâ. Ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' ta' pa-apa, jhâ' kobhurânna sampèyan ta' kèra polong bân tang kobhurân. Palampiyan èporpor ta' kèra teppa' ka engko' budiyân bâca. Dhâddhi, ènca ko' kènè' serrèng ngabâlâ. Ajhâ' peranana èkabin ta' endâ' ta' iyâ. Mon endâ' mayu, Lè', sè kemma. Dinah parajâ, Ibu, ko'. Pola katoronan Nyi Roro Kidul, dâ' mè. Ah, ghellâ' dâ' iyâ. Dhâddhi, anèka, nè. Sini. Allahu Akbar. Ambu ghâllu. Sami'allahu liman hamidah. Nèka sadhâjâna bhâdhân kodhu intisab, ta' ollè aghuli. Sama sakalè. Kalabân kèra-kèra, subhanallah. Abiddhâ saka'iyâ. Bâdâ tor kadhâng bhâdhânna neng-enneng ta' aghuli. Kèng tanangnga aghuli. Nèka ta' sah ca'èpon ulama. Sanèka nè. Allahu Akbar. Sami'allah. Allah. Bhâdhânna neng-enneng kèng tanang ta' ambu sakalè. Allahu Akbar. Sami'allah. Kan bhâdhânna neng-enneng kèng tanang kajiyân. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Jâgâ. Pamolè kadâ' jâ. Pamolè, pamolè. Apana sè jâgâ? Sapa andi' binè rè, Ka'? Ya Allah, iko. Bânnè ta' ollè nekkem, jhâ' langsung dâ' enna' tanang, ghi, Ka'. Arè, enjâ', jhâ' tang kancèyo mon sampèyan aman. Arè sampo dâ' iyâ, rè. Bhender, bhender, bhender. Bânnè ta' ollè nekkem dâ' iyâ kadâ'. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Neng-enneng ghâllu, baru Allah, Allah. Is, sakadinto. Sè bisa èpadâpa'. Korang. Ngonjhâng dhibi'. Cè' lagi ngampong ka masjid, patè bâgiyâ molè ko'. Haram lèbât bârâmpa, lèbât saparapat, rè. On, sakadinto, sè bisa èpadâpa'. Sapora sambi aghâjâ' tèngghi, Ka'. Nomer tello', oh, nomer empa' ghi' buru, Pa'. Kaloppaè ètong. Sè nomer empa' nèka, sè tello' kan maso' naraka. Sè sèttong nèka maso' sowarghâ ca'èpon Qur'an. Èpakowat ca'èpon Al-Qur'an, "Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi shalatihim." Tapa sahun polè jhâ' penthongnga ngara. Kapan sholatihim sahun khosyi'un. Wah, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Kapan sholatihim sahun. Sahun jhâ' ènthèng polè. Kaulâ ghun ngoca' kaulâ jhâ' bâgintar, yâ, Ka'. Wa-towana. Endheng-odheng lho, apa. Qad aflahal mu'minun, ongghu-ongghu ontong orèng mukmin, alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Sèra sè ontong? Alladzina, orèng bânnya', hum, dhinèng orèng bânnya', fi shalatihim, è dhâlem sholatta, khashi'un, khoso'. Sè ontong sè khoso'. Kèng ta' langkong, ta' langkong. Khosyi'un sè khoso' nèka bi' ahli tafsir. Napa sè nyamaè khoso'? "Alladzina yuqimunas sholata fi awqatiha." Sè èmaksod khoso' nèka orèng sè bhâjângnga èpateppa' ka bâktona. Bânnè kodhu khoso' ongghu. Karna mon pas sè ontong orèng sè khoso', kaulâ bân sampèyan tadâ' ontong. Karna kaulâ bân sampèyan sè abhâjâng adâ' khoso'. Èngghi, kan? Kan ollè kaulâ bân sampèyan abhâjâng, aghuring jhuko' kaloppaè. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Adhu, jhuko' kaloppaè ta' èbâta. Iyyaka na'budu wa iyyaka, èbâta'aghi Nabbhi nèyan. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Adhu, potthona mennang, kan? Nampa èkaloppaè rowa ollè duwâ' apa ollè tello'? Èkaloppaè ollè duwâ' apa ollè tello', dè. Dhâddhi, ca'èpon ulama, Tèngghâl makè ta' khoso', kor bhâjângnga teppa' ka bâktona sampèyan salamet. Karna mon èsoro khoso', kaulâ bân sampèyan ta' bisa khoso' kabbhi, hadirin. Dinah makè ta' khoso', abhâjâng. Ta', kaulâ abhâjâng kèng kaulâ ta' khoso'. Bagus. Orèng abhâjâng ta' khoso' nèka bagus. Sè ta' bagus, khoso' tapè ta' abhâjâng. Khoso' mon neng-enneng, Allah. Subhanallah. Allah, Allah. Abhâjâng, tè? Enjâ', Cong. Potton makè dâi, jâ. Dhâddhi, dinah. Dinah makè ta' khoso', kor apa? Wis, saka'dinto. Mènta tisu polè, nèka ghibâ kabbhi. Pon, sapora, sadhâjâ sampè' aghâjâ' ghi. Ghi sanèka pon Kholil Yasin mon ceramah ghi sanèka, ya aghâjâ', ya nyanyi. Jhâ' rèpot mangkèn ta' èghâjâ' ya orèng ngèdhâ. Kaulâ pas ceramah, "Naraka jahannam." Molè ghâneddhung orèng. "Ma' molè, yu." "Apa, Na'? Anyar dâpa' la èobbhârâ ko'." Coba kaulâ ceramah pas ngocol, "Jhânnam dhigghâlâ mèt ghâi bhuriyâ, miyaha hoyaha, hoyaha hoyaha." Pon. Dhâddhi, èsimpullaghi bi' kaulâ, salameddhân masjid bânnè masjid sè ènyo'onnaghi salamet, tapè sampèyan sè mandhâr salameddhân noro'a masjid sampè' ka akhèrat. Sehingga acara mangkèn sukses ta' èokor dhâri rammèna orèng, ta' èokor dhâri terrang bân ojhân, ta' èokor kèyaè rabu kabbhi otabâ bhunten, tapè èokor ka masjid nèka sampèyan lagghu' jân lebur, jân entar, jân berjamaah napa enten. Mon jân entar, jân lebur, berarti acara mangkèn nèka sukses. Kèng mon pagghun sè lo' entar, pagghun ta' entar, sè berjamaah la pagghun sè ri'-bâri', acara mangkèn nèka gagal. Adâ' faidana dalam jangka panjang, hadirin. Kecuali sè entar mangkèn nè, ya bânnè pas gagal, ya èsapora dusana, tapè dalam jangka panjang adâ' faidana sanèka la. Ta' abuwâ maksud. Jelas, jelas. Pon. Ngèrèng, tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Noro' bunte'. Wah, cerrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Nèka nyamana kafaratul majlis. Orèng ju'-toju' napa'a saos sè èkabânta, sè èkalako kalakowan jhubâ' napa'a saos. Kèng kapan jâgâi tutup kalabân bâcaan ghi' bhuru, dhusa kaulâ bân ajunan èsapora bi' Allah. Pon, saka'dinto. Kèyaè sè kanto sè du'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأستاذنا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها، برها وبحرها، أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الصلاح ومن أهل الاستقامة ومن أهل الشفاعة ومن أهل السلامة في الدنيا والآخرة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. اللهم ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا. بالنبي خير وبأم المؤمنين. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.